Hospital Nasionál iha rekursu atu apoiu halo teste saúde ba kadetes foun PNTL. Diretór Klínika Hospital Nasionál Arcanjo de Jesus hatete, Hospital Nasionál simu ona karta pedidu husi PNTL atu apoiu halo teste saúde ba kadetes foun PNTL ne'ebé sei hala'o iha tempu badak nia laran. Diretór ne'e informa daudaun ne'e sira iha ona rekursu atu apoiu PNTL hodi halo teste saúde, tanba kada tinan sira Hospital Nasionál sempre apoia PNTL halo teste saúde ba kadete foun PNTL. Agora husi sira pedidu mai tiha ona. Pedidu sira mai tiha ona fulan ida resin ona. Husi PNTL, fulan ida resin ona. Para be HNGV apoiu kona-ba testing ba kadetes kandidatu polísia nian ne'e. Agora bainhira maka realizasaun seidauk. Tanba tenke ser teste lai físiku ne'e, hodi haree took sé maka liu hira i la liu hira. Sira liu ne'e maka foin pasa fali ba teste saúde. Portantu, númeru totál bainhira, na'in hira maka atu mai iha be teste ne'e seidauk iha. Depois kuandu sira halo lai teste físiku lai. HNGV tinan-tinan sempre fó ninia rekursu. Teste militár, FDTL, neste momento tinan, foin daudauk foin termina medical check-up mós ba 600 e tal FDTL nian. I ita-nia pesoál husi parte HNGV ne'e nafatin apoiu em termos de rekursu umanu i lojístika mós para hodi apoiu check-up sira. Por ezemplu, ita ko'alia agora realistikamente foin daudauk FDTL nian. Ekipa na'in haat ba resis de'it. Ekipa na'in tolu ba laboratóriu nian. Dokter ida ba teste psikolojia nian. Dokter ida ba teste tilun, THT, tilun, garganta, ho inus. Dokter ida tan espesialis matan. Hodi cek matan di'ak ka lae. Dokter bedah ida, ne'e hodi cek labele iha problema sira seluk. Desde ulun to'o ain, inklui nia lulik, área lulik sira-ne'e. Depois dokter medisina interna. Medisina interna, hodi haree doensa em geral, moras tensaun, raan midar. Depois dokter kardiolojia, haree korasaun. Orsida kandidatu sira-ne'e mai sei halo teste hotu kedan. Depois rezultadu sira-ne'e mak fó ba espesialista sira-ne'e. Aleinde rekursu, Hospital Nasionál mós iha ekipamentu hanesan X-ray, laboratóriu, teste kardiolojia no seluk tan. Dilma Suzeti, Azina Lola, GMN.